Merched, ble rydych ti'n mynd? Trowch eich talent at addysgu. Ewch i teach.gov.uk. Yr Ice House yng Ngorllewin Iwerddon. Yr annisgwyl ar arbrofol Loot Suite yn Amsterdam. A gwesty'r carbon Gwlad Belg. Dyma'r cynllun mwyaf gwallgo fi'n credu wedi gweld mewn sefyll wely erioed. Peder wal gwestau'r byd, nos Fercher ar S4C. Rwy'ch chi'n gwylio Sianel 4 Cymru. Mae'r etholiad wedi alw, mae'r ymgyrchu wedi dechrau. Heno yn y cyntaf o gyfres arbennig rydyn ni yma yn Aberystwyth i glywed barn rai o bobl lleol. Bob wythnos fe fydd 4 gwleidydd profiadol yn bwrw golwg a'r blaid arall. Heno, mae'r Democratiaid Ryddfrydol dan sylw, ond pa fath o groeso bydd Dafydd Wigli'n cael gyda'r Lib Dems? Fysa chi'n fodlon fod yn rhan o glymblaid efo'r blaid lafur neu efo'r blaid ffurweddol? Wel, dwi'n isio rhagdybio fe mae'r etholwyr yn mynd i wneud yn yr etholiad. Heno hefyd golwg unigrw ar y gwleidyddion gan y digrifwr Emyr Roberts. Richards, Rod, licensed to grill. Ond siwt etholiad fydd i Lenny? Wel, am y tro cyntaf ers dros 30 mlynedd, mae'n anodd gwybod pa blaid bydd yn cael mwyafrif ac yn cyrraedd rhif 10 Downing Street. Wel, dyma fel mae'r newyddiadurwr Dylan Iorwerth yn ei gweld hi. Hanesyddol, gawn ni weld, gwahanol yn bendant. Am y tro cyntaf ers 10 mlynedd ar hugain, mae'n amheuaeth go iawn pwy fydd yn ennill etholiad cyffredinol. Ac efallai na fydd na neb yn ennill yn glir. Mae o fel cyrraedd traeth a thrio penderfynu sut mae'r llanw'n mynd, mewn neu mas, llafur neu geidwadwyr, ac mi fydd y pleidiau llai'n trio neidio dros y tonau, aros ar yr wyneb a chymryd mantes o hynny. Syrffio gwleidyddol mewn senedd grog. Ond dyma'r peth arall sy'n wahanol eleni. I ni yng Nghymru fel yn Aberystwyth, mae yna 2 draeth. Am y tro cyntaf mae'r gwahaniaeth rhwng gwleidyddiaeth San Steffan a gwleidyddiaeth Bae Caerdydd yn hollol amlwg. Gwahanol, neb yn sôn am haul, dim ond tywydd glawog. Nid addewidion gwario fydd na, ond addewidion i dorri. Ac ar ôl yr holl lannas sydd wedi cael ei adael ar ôl gan sgandalau ariannol y flwyddyn diwethaf yma, mi fydd llawer yn ddifater ac yn cadw at y prom. Un o'r ffigurau allweddol eleni ydy faint fydd yn aros gartre. Pan gath yr etholiad i alw, fe ofynnon ni 4 gwleidydd profiadol i edrych ar ymgyrch a pholisiau'r pleidiau eraill. Fe ddaethon nhw gyd i Gaernarfon i ddewis ar hap p'un o'i gelynion gwleidyddol fydden nhw'n cael herio. Y cyntaf i gyrraedd oedd Dafydd Wigley. Roedd e'n aelod seneddol dros Gaernarfon am dros chwarter canrif ar ôl gael ei ethol nôl yn 74. Dwi'n credu mae'r cwestiwn mawr ydy a fydd pobl yn troi allan y fideo, a fydd pobl yn teimlo ar ôl yr holl firi efo'r lwfansa yn San Steffan, bod nhw wedi cael digon. Am dros 10 fe oedd arweinydd Plaid Cymru, a nawr mae yn lywydd anrhydeddus ei blaid. Pa blaid licech chi gael? Fyddai'n hapus iawn pe bynnag sy'n dod allan. Gwahanol gwestiynau, wahanol bleidiau, a gan i weld sydd eithi. Helo na. Helo, agorwch y cas, please. Right, a gan i weld beth sydd fan hyn. Wel, Democratiaid Ryddfrydol. A fel chi'n tymlo beth i hynna? Campus mi'n a'i gorau efo nhw. Fe gath Betty Williams i hethol i San Steffan pan ddath Tony Blair i rym yn 97.
Mae'n etholaeth gwahanol i mi wrth gwrs, fyddai'n ymddeol yn yr etholaeth cyffredinol yma wedi bod yna am 2 mlynedd ar 10. Mae'n un o'r aelodau seneddol llafur sydd wedi bod yn deyrngar iawn i'r prif weinidog Gordon Brown. Dwi'n hoffi cael y toriaid ac yn ail Plaid Cymru. Dwi'n eistedd yn y Senedd wythnos i wythnos yn gweld sut mae David Cameron yn behafio yn flip-flopian o un ochr i llall, a swn i'n modd cael y toriaid. Gorwch y cas. Dwi wedi cael ymreuddwyd y ceidwadwyr. Gres. Chi'n falch? Ofnadwy o falch. Ruth Parry, gwraig fusnes a chyn ddarlledwraig. Fe nath hi sefyll dros y democratiaid rhyddfrydol yn Meirionnydd Nant Conwy yn 92. Dwi'n credu bydd hi'n etholiad reit fudur, achos dwi'n credu bydd hi'n agos iawn rhwng y toriaid a hefyd y Blaid Lafur. Roedd hi hefyd ymhlith ymgeiswyr y Lib Dems ar gyfer Senodd Ewrop yn 94. Fysa Motsgyn i gael Plaid Cymru fysa'n eitha diddorol. Nhw'n wedi gan bod yn etholiad cyffredinol. Chi agor y cas? Bobl bach. Halleluia. Pwy sydd â chi? Blaid Lafur. A fel chi'n tymlo am beth i hynny? Wel, fydd na ddigon i ddeud yn bydd. Bydd. A gallaf fydd na fymryn o gwyno. Dwi'n credu fod yn dewis lwcus iawn iawn. Ar ola, Rod Richards. Dyn oedd yn weinidog yn y swyddfa Gymreig yn ystod Llywodraeth John Major. Yn sicr mae'n etholiad cyffroes, mae wedi bod yn barod. Mae'n siŵr y byddwn ni'n gweld ac yn clywed exposes o'r hyn mae bobl wedi bod yn gwneud, a nid jyst ei harian. Ond tra'n aelod cynulliad fe nath e adael y cydwadwyr Dan Gwmwl. Dyw e ddim yn aelod o'r Blaid Gedwadol ar hyn o bryd. Ar y cyfan, sy'n most fi tra bod fi ddim yn cael y Lib Dems. Os cael fi'r Lib Dems, byddai'n mynd ar ochr y cae a dreifo mewn i'r doc. Gorwch y cas. Gen i weld pwy sydd â chi. Ie, check o'n booby traps gynta. Mae habit ydy ni chwythu lan. Ydy hwn yn mynd i chwythu lan? Pwy sydd â chi? Plaid Cymru. A fel chi'n tymlo am ti na? Mi fydd yn gyffroes, yn ddiddorol, mae'n pwysicaf oll, mi fydd e'n sbri. Fydd e'n sbri. Bant â chi da? Diolch yn fawr. Felly, beth allwn ni ddisgwyl pan bydd y 4 profiadol yn cwrdd â'i gelynion gwleidyddol. Edrych ymlaen yn fawr iawn yn brofiad fod yr ochr arall i'r meicroffon a'r camera. Dwi wrth y modd achos dwi'n eistedd yn y Senedd o wythnos i wythnos a gweld sut mae David Cameron a'i griw a George Osborne, a dwi'n edrych ymlaen i hyn yn arw iawn. Ond liciwn ni ganolbwyntio ar bethau sydd yn ymwneud â pobl go iawn. Bethau sydd o bwys i ni gyd. Fe nes i raglen debyg 20 mlynedd yn ôl, ac yn ôl yn casglu nath cefnogwyr Plaid Cymru fwynhau yn fawr iawn. A nes mlaen yn y raglen, Dafydd Wigley fydd y cyntaf i gyflwyno ei adroddiad i ni. Nawr, yn yr etholiad cyffredinol diwetha, 61% o boblogaidd Prydain nath bleidleisio. Ond faint fydd yn pleidleisio leni, a faint o'n nhw sydd penderfynu fel i bleidleisio. Mae rai o'n nhw gyda ni heno, mae ffarmwr gyda ni, myfyrwraig a pensiynwraig, noswaith a chi gyd. Nawr te Cerian, ti'n mynd i bleidleisio yn yr etholiad cyffredinol yma am y tro cyntaf. Fel i ti'n tymlo yn bwytu'r pleidi ar y foment? Wel, ar y funud, dwi'n wedi clywed llawer o sôn, dwi'n mae bod dim ar cychwyn ar y funud. Wedyn gawn ni weld be ddaw a be di barn pob, be di amcanion yn nhw, a gael weld be sy'n dod fyny a gael weld lle fydd ymhleiglais i'n mynd. Ti'n teimlo fod y pleidle'n siarad i bobl ifanc? Na do, ddim o gwbl. Yn bersonol, dydw yn teimlo bod nhw'n cysylltu efo ni, dydyn nhw ddim yn ymgyrchu i drio. Fel ffarmwr, Wyn, beth lycach chi glywed o'r pleidiau? Wel, hoffen ni, achos mae yna amser yn glanol, tri bod yn mynd i goffo benderfynu pwy ffurf mae'r taliad sengl sydd yn golygu tipyn o arian i gefn Gwlad Cymru, byddai'n bethau hwnnes i chi.
i busnesau ag i amaethwyr. Pwy ffurf maen nhw'n mynd i dalu a os geith hwnna i gwtogi, fel maen nhw'n sôn, bydd tipyn o busnesau yn colli allan. A fel rhywun sy'n byw yn y wlad, i chi meddwl bod y pleidiau yn anelu polisia ydych chi neu bobl sy'n byw yn Lloegr? Fi'n credu ys pan mae Blaid Lafur wedi bod mewn, i ni wedi colli allan yn gefn gwlad yn enfawr. I ni wedi colli rhan fwyaf yn swyddfeydd post ni. Mae'n cyngorau ni o gwmpas hwn yn methu greanu'r ffyrdd. Mae ffyrdd o gwmpas Aberystwyth wedi bod yn o gwmpas cefn gwlad Ceredigion wedi bod yn llethol y gea yma. Fi ddim wedi clywed o dim un plaid a beth yw'r pwyntiau yna. A i'r gan, beth am beth chi? Beth o'r blaenoriaethau chi? Beth licech chi glywed o'r pleidiau? Mae'r toriad sydd wedi effeithio fwyaf mae'n bersonol oherwydd bod fi'n bensiynwraig a dwi yn ennill. A chi'n rhedeg busnes bach, so mae'n anodd i chi? A wedyn mae'n busnes bach iawn, ond o'n i yn cael cyngor gwerthfawr iawn gan y swyddfa dreth yn Aberystwyth. A fi'n credu bod cae gwasanaethau fel yna. A mwyn bellach ti cae? Odi. A nid yn unig y swyddi wedi cae, ond bod pobl wedi colli cyngor gwerthfawr rhad ac ymddym. A mae'n siŵr bod yna pen draw yn costi'r economi, er bod nhw'n trio gwthio'n i gyd ar-lein. Dyw ar-lein ddim wastad yn gweithio. Wel, Cerian, ti'n mynd i fod yn edrych am job cyn hwyr, gadael y coleg eleni, ti'n siŵr o'n becso am yr economi a jobs? Yndw, yn bendant yn sicr beth sy'n ymhoeni fi yn bersonol ydy y ffaith bod gwaith, bod angen cael y gwaith, ac wrth gwrs mae yna gynlluniau ynglyn â cael Wylfa B yna yn Ynys Môn. Ond ar wahân i hynny, os dydy hynny... Ti'n dod o Ynys Môn? Dwi yn wreiddiol o Ynys Môn, na byw yna gobeithio gadael y coleg a mynd nôl fyny yna. Ond y peth ydy, os does na'm gwaith yna i bobl ifanc, a dydy Wylfa ddim yn dod tan 10 mlynedd yn hwyrach, be'n union beth da ni fod i neu wedyn, felly os a cynigion neu os a gynlluniau neu rhywbeth yn cael neu yn ystyried, dyna yn sicr fysa yn denu fy mhleidlais i. Ond eto, os ydyn nhw'n cadw at i gair, mae hynny rhywbeth arall yn dydy. Diolch yn fawr i chi gyd. Nesa dyma'r digrifwr Emyr Roberts. Tybed beth sydd wedi dal i sylw hyd yn hyn. Helo, tymau. Sori, gyda chi gyd. Wel, coni off te, fel maen nhw'n dweud. O'r diwedd ynde, a da ni wedi dechrau ar gyfres, sydd rhyw lun wedi seilio ar trading places, reit? Mae Dafydd Egli yn eilais cadarn dofn iawn yn mynd i ddadansoddi democrataidd wrth y dyfrydol. Ond, un peth yn sicr yna, byddai ddim yn defnyddio hen eiriau ycha fi fel crog. Na, byddai i'n defnyddio gair gwbl neis fel cytbwys. Mi fydda i, Betty Williams, Member of Parliament for the Conwy Constituency, yn defnyddio ac yn rhoi gogwydd hogan o dychwynanlle ac y blaid geidwadol. Fyddai'n defnyddio fy ingenuity fi, fyddai'n defnyddio fy integrity fi, a fyddai'n defnyddio widescreen TV. Da te. Wel, helo a pha hwyl sydd, Roth Parry yma. A bwyddoch chi be, dwi'n mynd i fod yn rhoi chwip dyn iawn i'r Blaid Lafur os dyn nhw'n blaen drwg yn te. Na, jocio dydw i'n neud hynna. Da ni'n cael neud hynna ddim mwy Rod Richards. Treni, oherwydd paratewch am ddadansoddiad newyddiadurol, milwrol, ysbiol ar Blaid Cymru, gen Richards, Rod, licensed to grill. Wych chi be? Mae busnes trading places yma yn neud i fi feddwl am be fysa'n digwydd sa'r gwleidyddio yma yn cael ei gorfodi i weithio mewn rhywle gwbl wahanol i be maen nhw wedi arfer. Enghraifft, be fysa Brynley Williams yn rhedeg salon trin gwallt? Wel, so gyda fo'r un profiad a fi, fysa. Reis, steddwch chi lawr yn y sedd nene yn fanau yn de. A rwy'n, da chi wedi gofyn am number 4, dwi'n gweld. Right, wel dwi'n mynd i roi number 1 i chi, right? Oherwydd mae toriadau ceidwadwyr yn mynd yn bellach na neb, oce? Yeah. A be am yr arglwydd Roberts, sy'n ni licio weld o fel DJ rapper? Ynde? Ia. Wel, dyma chi ddyn, dyma chi steil, a'r gorsaf radio werth chweil, a dyma'r trac nesa o Wylod y Peil.
A beth sy'n glyfar ydy dwi wedi ddefnyddio gorsaf a trac yn yr un modd a rheilffordd un o plancia polisi y democratiaeth rhyfrydol. Clyfar iawn, iawn, ie. A wedyn, sa'ch chi'n barod am dosbarth yoga gan y prif weinidog, Carwyn Jones. Reit. Nawr, mae'r safle nesa wi am i chi fynd iddo yn, mae'n ymdebygu'r ffordd i ni yn gweithredu yn Llywodraeth Cymru. Ni am wyro un ffordd, tra'n wynebu ffordd arall, un drod fyny, ac yna edrych lan i'r nefodd a gweddio am gymorth o rywle. Please. Ac i orffan, be am Iddyn Jones fel cyhoeddwr trens yng ngorsaf Caergybi? Y tren ar platfform 1 ydy Fon Ieuans Express yn mynd i lawr i Gaerdydd, a hynny, coeliwch neu beidio mewn llai na 4 awr. Anhygoel te. Ond gai jyst dweud hyn, can I just say? Mi fydd y tren yma yn gwbl gytwys, a mae hynny'n bositif i Gymru ac i mi. Diolch yn fawr i chi am wrando. Nos da a mwynhewch y siwrna. Diolch. Mae heb i ail. Wel, dewch nôl ato ni yn yr ail rhan pan fydd Dafydd Wigley yn herio'r Democratau. Dwi fydd rydol a byddwn ni'n cael ymateb Marvin Edwards o'r blaid. Dewch nôl mewn munud. At British Gas, we know your home is your world. We also know you need to get on with your day, which is why we're committed to calling ahead, letting you know we're on our way. So you're only at home when you need to be. Look after your world with British Gas. Uncle Ben's Indian sauces have been made specially so the whole family will love them. Invite the world to dinner with Uncle Ben's sauces. Kids, they're great just as they are. And so is Dairylee. We don't add any artificial colours, flavours or preservatives to Dairylee cheese spread. From the laboratories of Estee Lauder, new advanced night repair. Inspired by 25 years of groundbreaking research. Discover the UK's #1 repair serum women can't live without. Already this little brown bottle has won multiple awards and is a secret that beauty editors love to share. Find out for yourself what makes it an absolute must-have and reveal your most beautiful skin. Try new advanced night repair and experience tomorrow's technology today. At Jordan's, we think inside the box. We start by using British oats from nature-friendly farmers we know and trust. Then, after 83 different recipes, Bill and David Jordan created the perfect crispy, creamy, crunchy cluster, which we then bake by eye to make sure you get delicious golden clusters. Jordan's Country Crisp. You can taste we care. Try one of these, girls. Sweet chili by Vita Minis. They're really good. Yeah, all good. They're better than good. They're good. Good. Now, could I have them back, please? Ryvita Minis, in a range of irresistible flavours, for ladies that crunch. Ernie was off to visit his sister June at her Bupa care home. Her dementia had been a real struggle, but thanks to Bupa's specially trained carers, she seemed much more relaxed. After spending time with June and Ernie, they discovered she used to enjoy a spot of jazz. So a DVD of King Bobo and his Pinkies seemed the perfect thing to prescribe. Bupa care homes are open to everyone. Come and find out more at bupa.co.uk/dementia.
Tri lle gafodd y lanwad ar gawr o ddyn. Just tu ôl fyna, ar Pwrt Glo. Ni arfer redeg lan i'r Pwrt Glo. Fi'n chwaraeo rygbi rhyngwladol. Wedodd wrtho fi byddai fe'n cael ei ware dros tîm Cymru mewn blwyddyn. Derwyn Jones yn cofio 3 lle. Nos Sul ar S4C. A croeso nôl. Nawr, yn yr etholiad cyffredinol diwetha, gath y Democratiaid Ryddfrydol 2% o'r bleidlais a 62 o seddi yn San Steffan. Nawr, yn draddodiadol, nhw'r drydedd blaid, ond eleni felly nhw fod llawer mwy dylanwadol. Dyma Dylan Iorwerth. Darn o weiren drwchus, tir Roland Hughes a Brechdan, yr etholiad cyffredinol i'r Democratiaid Ryddfrydol. Mae Nick Clegg arweinydd y Democratiaid yn breuddwydio am fod yn sandwich. Y canlyniad i'w siwtio fo fyddai fod y ddwy blaid fawr Brydeinig fel dwy sleisen o fara bron mor dew a'i gilydd, ac wedyn y Democratiaid fyddai yn y canol yn gwneud y gwahaniaeth. Felly, na fydda'n nhw'n licio hynny, y cwestiwn y bydd rhaid i'r drydedd blaid i ateb dro ar ôl tro yn ystod yr wythnosau nesaf ydy hwn. Os oes na Senedd grog a neb yn cael mwyafrif clir, efo pwy fydda'n nhw'n ochri, a'r ba ddarn o fara y bydd y llenwad yn mynd. Y peryg, y bydd pobl eraill fel y cenedlaetholwyr eisiau rhoi chydig o'r blas hefyd, neu y bydda'n nhw'n cael eu gwasgu nes bydd llawer o'r llenwad yn llifo allan. Felly, pa mor drwchus fydd y llenwad yn y canol? Ers bron 20 mlynedd bellach trwy wledydd Prydain, bod siar y Democratiaid Ryddfrydol o bleidleisiau wedi mynd i fyny ag i lawr ychydig, mae siarn o seddi wedi codi, sy'n awgrymu i bod nhw'n well am dargedu seddi. Ond yng Nghymru mi fydd eu tair sedd draddodiadol yn y canolbarth yn dargedu amlwg i bleidiau eraill. Ffwrdd. Tir Roland Hughes sy'n dangos y broblem. Da chi'n cofio'r gerdd am y ras. 2 yn unig oedd yn y ras, Sammy Rose Bank a Ned T. Glass. Y broblem i Nick Clegg ydy gorfod esgus i fod o'n mynd i ennill, tra i fod o mewn gwirionedd yn gobeithio dod yn drydydd da. 2 yn unig oedd yn y ras, Gordon Rose Bank a Dave T. Glass. A thrydydd oedd Nick. Ar weiren drwchus, Cable wrth gwrs i'w tynnu nhw'n uwch. Mae llefarydd ariannol o Democratiaid Vince Cable yn fwy poblogaidd na'r arweinydd ei hun. Mi fydd hi'n ddiddorol gweld sut bydd y blaid yn defnyddio hynna. Blas drwg neu chydig o sbeis. Felly un ffordd neu'r llall, mi fyswn i'n dychmygu mai dyma fydd neges fawr Nick Clegg i'w gefnogwyr. Ewch adre a pharatowch i fod yn frechdan. A nawr y cyntaf o'r 4 gwleidydd i herio i gelynion gwleidyddol. Heno, Dafydd Wigley sy'n cael y cyfle i brocio a dadansoddi y Democratiaid Ryddfrydol. I'r rhai ohonoch chi sydd ddim yn fy nabod i, Dafydd Wigley di'n enw i. Fi sy'n aelod Seneddol Caernarfon am 27 o flynyddoedd. Ac yn arweinydd Plaid Cymru am 12 mlynedd. Wales has a right to be heard. Order! Ac efallai'n fwyaf perthnasol yn y cyd-destun yr etholiad yma, fi sy'n aelod Seneddol yn ystod Senedd Grog 1974 i 79. Rhaid i mi ddweud, dwi'n eitha balch mod i'n cael bwrw llygad dros bolisiau'r Rhyddfrydwyr, y Democratiaid Ryddfrydol. Dwi eisiau darganfod pam maen nhw wedi cefnu ar y gwreiddiau Cymraeg yna oedd gennyn nhw fel plaid yn ddios dechrau y ganrif ddwytha. Dwi hefyd eisiau gweld, o safbwynt yr etholiad yma, be fysa eu hagwedd nhw mewn Senedd Grog, a fysa nhw yn barod i gydweithio efo'r toriad neu'r Blaid Lafur, ac os felly be fysa'r materion polisi sy'n nhw'n chwilio amdanyn nhw mewn clymblaid o'r math. Ac wrth gwrs, y gwyn ydych chi'n clywed o hyd ynglyn â'r Democratiaid Ryddfrydol ydy bod nhw'n bopeth i bawb, bod eu polisi nhw'n amrywio o le i le, a mi fyddai'n ceisio cael ei waelod hynny. Labour has failed to deliver fairness. Fairness is what we will deliver. Oi. We need a change. Liberal. Un peth sydd wedi fy mhoeni fi'n fawr ydy agwedd y Blaid Ryddfrydol, y Democratiaid Ryddfrydol, tuag at yr iaith Gymraeg.
Ac yn arbennig, o'n i'n edrych ar un cyhoeddiad sydd gen nhw fan hyn, cyhoeddiad ar gyfer myfyrwyr, ble mae yna dros 20 o gamgymeriadau iaith. Mi ddylsyn nhw fod efo parch digonol tuag at yr iaith i ganfod pobl i gywiro pethau fel hyn. Y gamp fydd, wrth gwrs, canfod ymgeisyddion gennyn nhw sy'n siarad Cymraeg. Oherwydd mae'n ymddangos erbyn hyn, mae allan o 40 sedd yng Nghymru, dim ond 2 sedd sydd efo ymgeiswyr gennyn nhw sydd yn Gymraeg i iaith. Ac felly dyma ni yng Nghaerdydd, a mae yna gyfle i mi rhoi'r cwestiynau yma i un o ymgeisyddion Democratiaid Rhyddfrydol, Myrddin Edwards, sy'n sefyll dros nhw yn etholaeth Llanelli. Dwi'n edrych ymlaen i gyfarfod o Dafydd Wigley. Dwi'n meddwl mae Dafydd Wigley yn gymeriad sy'n dod dros gwleidyddiaeth pleiddiol, dwi'n meddwl. O'n i'n arfer pleidleisio Plaid Cymru Estalwm, ond dim mwy. Felly Dafydd Wigley chydig bach o arwr i mi Estalwm, ond fel dwi'n dweud, Estalwm yn hynna, mae'n pethau wahanol wan. Helo, Rydyn. Da chi'n iawn? Sy'n abod? Iawn. Eistedd lawr yn gweld. Gwych. Mwyn beth am i'n gwrdd, da? Wel, mae'n rhaid i mi ddweud mod i yn falch iawn mod i'n cael holi Rhyddfrydwr, Democrat Rhyddfrydol fel mae'r pethau heddiw, oherwydd oedd y nain ni yn lywydd Rhyddfrydwyr y Mwllheli am ddegawd. Dyd y gwir, yr etholiad olaf ar ei hi fyw i bleidleisio yna fo, 1945. Ac etholiad cyntaf ni yn fyw yna fo. Edrych yn ôl i hynny, pryd hynny o gen y Rhyddfrydwyr fel ydych chi pryd hynny, 12 sedd Rhyddfrydau na 8 ohonyn nhw o Gymru. Gan gynnwys rhan fwyaf o'r seddi yn y Gymru Gymraeg. Llawer newid wedi digwydd ers hynny. Pam da chi'n meddwl da chi wedi colli'r gefnogaeth oedd genoch chi pryd hynny yn y Gymru Gymraeg? Mae hynna'n gwestiwn da. Dydw i ddim yn gwybod sut i ateb y cwestiwn yna, ond da ni'n trio cynyddu nifer o aelodau sy'n sy'n siarad Cymraeg. Mae gen i Roger Roberts yn tynnu'r blwyddyn siarad Cymraeg, a Aled Roberts yn arwain Cyngor Wrecsam sy'n siarad Cymraeg. Swn i'n licio sy'n mwy ymdrechu i gael pobl i siarad Cymraeg, a mae rhywbeth bydd rhaid ni weithio ar, dwi'n meddwl. Da chi'n dod o Gymru Gymraeg naturiol yn dydech, ond rhaid bod yn mater o siom i chi felly. 2 allan o 40 sedd sydd efo Cymru Cymraeg yn sefyll yn yr etholiad yma? 2 allan o 40 sy'n siarad Cymraeg sy'n gallu fod yn hyderus i siarad efo rhywun o statws chi. Mae yna rhain siarad Cymraeg, ond dim cweit digon hyderus i fod ar raglan fel hyn ac yn trafod polisia. Ond mae yna lot yn dysgu Cymraeg, a dwi'n meddwl hynna sy'n i'w gymeradwyo hefyd. O'n i'n gweld un daflen ydych chi wedi cyhoeddi oedd yn llawn o walla iaith Gymraeg. Da chi'n ymwybodol o'n o siŵr o fod? Dwi wedi gweld, ond doedd hwnna'n dod o'r ymgyrch official fel mae. Na, ymgyrch leol mae'n debyg yn Ngheredigion wedi erbyn hynny. Gan myfyrwyr, ie. Ond fysa Geraint Howells yn troi ni fedd gweld rhywbeth yna. Ond bob dim sy'n allan gan Mark Williams yn Ngheredigion yn Gymraeg da, o'r ymgyrch swyddogol. Dyna ni, bob mwy o fi'n gorfod. Gobeithio, newch chi fwynhau'r profiad. Pethau difyr iawn yn dod allan, enghraifft ymrwymiad y Blaid Rhyddfrydol i fod yn defnyddio arian y trefthalwyr i gyllido pleidiau gwleidyddol. Ac ar adeg pan mae yna gymaint o bwysau ar wariau cyhoeddus, dwi'n ffeindio hynny yn anodd iawn i dderbyn. Dwi ar y ffordd i mewn rwan i weld Lembit Opic sydd wedi bod yn aelod seneddol am 2 mlynedd ar 10, a dwi'n credu mae yna 1 neu 2 o gwestiynau sgen i ofyn iddo fo, a difyr iawn i gweld beth i atebion o. How are you doing? I'm in the right place. Yes, definitely. How are you? We've been expecting you, Mr. Bond. Busy times. Very good. You have in your publications a commitment to the public funding of political parties. Then you can't seriously say that with the type of squeeze we've got at the moment on expenditure, on the health service, on education and all the rest, that a priority is to give money to political parties. You have to decide what the priority is for politics. If we are saying we absolutely want to clean up politics so that there can be no question of vested interest, then you've got to actually address the public funding of parties. Otherwise, we'll always be open to attack that we've been bought by one person or another. And you're going to go into this election willing to say that some of the money that's being paid in the various taxes, when there's so many cutbacks on public expenditure, you're going to be taking more to fund the political party. Surely that is just not credible or acceptable. It's not the #1 priority. You asked me a question about it, and I'm going to give you a direct answer, as I always try to. Thank you. But it's not the top priority. Right, let's move on to... one of our priorities.
One of the main background issues to this election, obviously, is the difficulty with sleaze that there's been in Parliament. What's your party's line towards MPs having to abide by the same rules as ministers in the government? In other words, not taking any income from outside Parliament? If you impose the same conditions on ministers and MPs, you ignore the fact that there is a differential in salaries between the two. If you are doing work that brings an income from outside, and you have an outside income equivalent more or less to your own salary, about 60,000 a year, if I see from the member's declaration, that means that a lot of time goes into it that wouldn't otherwise be going into your work as an MP. I know that it took me 70 hours a week when I was an MP to do the job effectively. Surely that must be a consideration. I don't have a family, I don't have children, and I do about 90 to 100 hours a week. As the record shows, I asked more parliamentary questions last year than all the Conservatives and all the Plaid Cymru MPs put together, and I've spoken more than any non-minister from the whole of Wales. So actually, if you criticise the amount of time I spend in Parliament with all the other interests I've got, you've got to criticise everybody else, including the Plaid and the Conservative MPs more. I ni, y peth pwysicach ydy tegwch. A tegwch yn y system trethu, tegwch yn y system addysg, a mwy na dim byd arall, tegwch yn y ffordd da ni'n cael yn llywodraethu. Beth sydd yn anodd i'r Blaid Ryddfrydol ar hyn o bryd ydy dod i addasu sefyllfa ble mae gennym ni yng Nghymru rwan yn Senedd yn hunan, bydd maes o law yn gallu creu yn deddfa'n hunan. Maen nhw efo 4 ymrwymiad canolog yn yr ymgyrch yma, ond mae 2 ohonyn nhw sy'n ymwneud ag addysg ac ar ymgylchedd yn ymwneud efo pethau sydd wedi datganoli. Helo, sy'n mai bro yma. Y 4 addewid sydd wedi cael ei rhoi ymlaen gennych chi'r. Mae un yn ymwneud ag ysgolion, ac mae'n arall yn ymwneud ar ymgylchedd. A mae'r 2 yna yn faterion sydd wedi datganoli'r cynulliad. Sut ydych chi'n gallu cael manifesto sy'n berthnasol i Gymru pan tydi'r pwera yn San Steffan ddim am fod ar gyfer y materion hynny? Dwi'n meddwl be da ni'n teimlo ydy, yn enwedig efo addysg a plant, da ni'n dallt, wrth gwrs bod y pwera yng Nghymru, ond y ffordd mae'r arian yn cael ei defnyddio ydy'r peth pwysig ac o ble mae'r arian yn dŵad. Ond o safbwynt eich ymrwymiad chi i ysgolion, sydd rhan o'ch manifesto Prydeinig chi, fedrwch chi ddim deud y bydd hynny'n cael ei weithredu yng Nghymru, oherwydd materion cynulliad fysa fo? Ond mi fydd na fwy o arian yn dŵad i mewn, a dwi'n siŵr bydd y cynulliad yn ddigon hapus i ddefnyddio'r arian yna ar gyfer addysg a plant. Wel, fydd hi'n fater i'r cynulliad? Mi fydd, wrth gwrs. Wrth gwrs. Ai ar gyfer addysg, neu ar gyfer gwasanaethau lleol, neu ar gyfer iechyd neu beth bynnag? Os di'r Llywodraeth yn San Steffan yn rhoi mwy o arian ar gyfer plant ac ar gyfer addysg, swn i'n meddwl bod fasa'r cynulliad yn wirion iawn yn gwrthwynebu'r cael yr arian yna neu arall gyfeirio fo. Ie, wel, fysa'n fater iddyn nhw, dyn rhoi o'i dau neu amaethyddiaeth neu beth bynnag. Y cwestiwn difyr iawn ydy, efo Senedd Grog, a mae'n edrych yn debyg iawn y bydd na Senedd Grog. Os felly, mae'n bosib mae'r Democratiaid Rhyddfrydol fydd yn dalfantol yn y Senedd. A'r cwestiwn felly ydy, ydyn nhw am fod yn rhan o glymblaid, gan gynnwys fod yn glymblaid efo'r toriad. Fysa chi'n fodlon fod yn rhan o glymblaid efo'r Blaid Lafur neu efo'r Blaid Gedwadol? Wel, dwi'n isio rhagdybio fe mae'r etholwyr yn mynd i wneud yn yr etholiad, achos mae chydig bach yn anghyfrifol. Yr unig bol sy'n cyfrifi ydy'r pols ar y 6. But it's reasonable for the electorate to know what the possibilities are when they're considering whether or not to vote for you. And one of the possibilities might be that you're in coalition with the Conservatives. The party hasn't, and it cannot, say what the deal would be, whether there would be a deal, because, as you know yourself from the Welsh experience, it's about what you can achieve. And if you can tell me the outcome of the election and the offering by the other parties, I can tell you what we might do. That's what all your spokespersons say. It's always word for word. Guess why? Because it's the truth. A felly dyma ni ar ddiwedd y tyrchu arholi. Dwi'n dal i deimlo fod yna ryw ansicrwydd yn y neges dyn ni'n cael gen y Democratiaid Rhyddfrydol. Fod yna ryw ddryswch a gwahanol negeseuon dŵad o wahanol gyfeiriadau. Ac yn arbennig felly efo'r cwestiwn gwbl hanfodol yn yr etholiad yma, be fysa'r Democratiaid Rhyddfrydol yn wneud mewn Senedd Grog?
Wel, siwt mae'r democratedd rhyddfrydol felly yn ymateb i'r rhai o'r sylwadau yna? Wel, un o'r ymgeiswyr welon ni yn yr adroddiad yna yw Myrddin Edwards, sy'n sefyll dros y Lib Dems yn Llanelli. Llai o fynd i chi'n gyntaf, welwn ni Dafydd Wigley fyna'n siarad beth i Senedd Grog yn teimlo fod e ddim wedi cael ateb mas o'na chi. So, sy'n ni mewn sefyllfa bod Senedd Grog gyda ni, beth byddech chi'n neud? Gai jyst sôn am Dafydd Wigley yn gyntaf. Dwi'n cofio, o'n i'n darllen i hynna'n gofiant o, ac mae yna llinell sy'n sticio allan, oedd o'n deud, mae'r rhaid cael mwy na 3 aelod seneddol i cael dylanwad ar y Lywodraeth. Dwi'n meddwl bydd Plaid Cymru'n gallu cael mwy na 3 yn yr etholiad yma. Ond beth, pa ddylanwad i chi'n mynd i gael? Beth i chi'n mynd i wneud os oes Senedd Grog? Mae rhaid i chi ateb y cwestiwn. Wel, fel dwi wedi deud o'r blaen, a byddwn i'n deud yn ystod yr etholiad, mewn clymblaid, mewn gwrthblaid neu mewn llywodraeth, mae gennym ni'n 4 blaenoriaeth. A'r 4 blaenoriaeth yna ydy rhoi trethu tegach i Gymru, cael cychwyn teg i'n plant, adeiladu economi gryfach ac newid y system wleidyddol a fiach ma da ni wedi gweld dros y blynyddoedd dwythaf. Ie, ond ar blaenoriaethau, ond fel i chi'n mynd i drafod gyda pwy sy'n ennill, gyda llafur neu'r cydwadwyr, i chi'n mynd i gyfnogi gweinyddiaeth lleiafrifol, Minority Administration, i chi'n mynd i ddweud na, ni eisiau bod mewn clymblaid, ni eisiau gweinidogion, ni eisiau rhywun fel Vince Cable yn number 11, yn rhif 11. Be chi'n mynd i weid? Wel, fel dwi'n deud, da ni ddim yn mynd i'r rhagdybio be mae'r atholwyr yn mynd i wneud. Ond yn reddfol, i bwy i chi nes ato? Cydwadwyr neu'r Blaid Lafur? Wel, dwi'n eisiau dweud, da ni yn blaid yn ystyr yn hynna'n, mae gennym ni'n blaenoriaethau yn hynna'n. Ie, ond chi ddim yn mynd i ennill grym, i chi'n gwybod bod chi ddim yn mynd i ennill grym. I chi'n gwybod ni, cyma byddwch yn synhwyro yn lan. So, felly, mewn Senedd Grog... Dwi'n mynd i'r rhagdybio be mae'r atholwyr yn wneud, mae hynna'n anghyfrifol ofnadwy. Wel, chi'n gweud bod 2 arweinydd newydd ydych chi, na un o'r problemau, mae lot o bobl yn gwybod pwy yw Nick Clegg, pwy yw Nick, fe yw'r arweinydd, mae rai bobl yn meddwl ta Vince Cable yr arweinydd, mae lot o bobl yn licio Vince Cable, mae'n blogaidd iawn, ond pwy yw Nick Clegg? Dych chi ddim wedi gwneud nhw argraff ar yr etholwyr. Nick Clegg ydy'r arweinydd, dwi'n meddwl mae'n arweinydd da. Mae wedi dod i fyny efo'r 4 blaenoriaeth yma i Brydain ac i Gymru. A wedyn mae Kirsty yma yng Nghymru hefyd yn pethau sydd wedi cael ei datganoli sef iechyd ac addysg. Dwi'n meddwl bod ni'n bwysig sôn am bethau fel yn ystod yr etholiad yma. Ond mae Nick Clegg yn arweinydd cryf. Ond mae Vince Cable yn rhywun sydd wedi ennill parch pobl Prydain. Dwi'n meddwl, ennill parch pobl Prydain. Ie, Vince Cable, nid Clegg sydd wedi ennill parch y bobl, na'r broblem. Mae fe yw'r arweinydd. Wel, ie, digon Vince Cable sy'n llefaru ar yr economi. Ac i bobl ar hyn o bryd, y peth sy'n poeni mwyaf bobl ar hyn o bryd ydy'r economi. A pan mae gennych chi rhywun fel Vince Cable yn siarad sens, nath o weld y llanast economaidd mae'n dod 10 mlynedd yn ôl, nath o weld hyn yn dod, a nath o ddeud, reit, rhaid chi neu hyn i ddod â ni allan o hynny, nath neb cymryd sylw ohono fo, ond rwan mae pobl yn cymryd sylw ohono fo. Ble chi'n mynd i'r economi a gwariant cyhoeddus? Ble chi'n mynd i dorri? Wedodd Nick Clegg yn Saesneg, we must have savage cuts. Savage! A bod i'n gweud bod eisiau toriadau, dwi ddim wedi rhoi manylion i ni, le mae'r toriadau yna'n mynd i ddod? Wel, mae democratiaid rhyddfrydol wedi rhaid mwy o fanylion yn yma cydwadwyr. Ond ddim digon, ond ddim digon. Ble mae'r toriadau yn mynd i ddod? Gwedwch ddo fi nawr, le chi'n mynd i dorri? Wel, fneddaeth chi, da ni wedi dod i fyny efo syniad ar hyn o bryd, 15 biliwn y flwyddyn i gychwyn efo, sef cael gwarad o Trident, cael gwarad o Eurofighter, cael gwarad o'r cardiau nabod sy'n costio hanner y biliwn. Ie, mae'r costau'r cardiau nabod, mae'r rhan fwy o'r un wedi cael ei wario'n barod, so dwi'n ddim yn arbed lot o arian. Wel, na, mae pethau fatha Eurofighter a Trident, mae hynna'n costio lot fawr arian. Cael gwarad o lleihau Whitehall yn Llundain, lleihau'r nifer o aelodau seneddol, mae hynna'n bwynt da ni'n dro, achos mae pobl eisiau gweld llai o aelodau seneddol. Yma yng Nghymru, beth sy'n ni'n neud, i cael lleihau'r nifer o aelodau seneddol, ond wrth wneud mwy o bwera i'r cynulliad, bydd aelodau cynulliad yn cael y pwer, so bydd Cymru ddim yn colli cynnwys. Ond i arfer digon aren i ddod ar ddyled law, mae rhaid i chi wneud fwy o deriadau, felly bydd rhaid i chi ddod i trethu lan, trethu fel VAT er enghraifft. Mae Vince Cable wedi gweud gair am ydy VAT, mae wedi gadael y drws ar agor am ydy ddod i fel lan, a llyfedd ddod i fel lan. Wel, da ni bod yn onest efo'r etholwyr ar hyn o bryd, achos mae yna rhai polisia, mae Toried yn dweud bod nhw eisiau isiwrans cenedlaethol. Be da ni'n dweud efo Plaid, ddim hwnna'n yn bolisi drud, a rhaid ni fod yn onest efo be mae'r wlad yn gallu fforddio ar hyn o bryd. Ond fel dwi'n dweud, da ni sôn am y trethu tecach, da ni ddim yn mynd i godi treth incwm ar y 10,000 cyntaf a'ch yn ennill. Reit, mae hynna yn rhoi 700 pint yn ôl yn eich poced bob blwyddyn. Yng Nghymru, bydd 250,000 o bobl ddim yn talu treth incwm o gwbl, a bydd 750,000 yn cael toriad o 700 pint y flwyddyn. Hynna di'r ffordd sy'n gwneud system drethu yn decach, a hynna di'r ffordd i gael gymdeithas decach, achos dros yr
3 mlynedd ar y 10 dwytha, a dan Lywodraeth Geidwadol, da ni wedi gweld cymdeithas mynd yn anheg, ofnadwy. Da ni wedi gweld y tlawd yn mynd lotach a'r cyfoethog yn mynd yn gyfoethocach. Dydy hynna ddim yn deg, mae rhaid i hynna newid. Myrddin Edwards, mae'n rhaid ni adlu fanna. Diolch yn fawr i chi. Diolch o'r iawn. Nos lun nesa tro Rod Richards fyddi i herio Plaid Cymru. Ti wedi darllen y rybys i? O, mae'n lyfr campus, Rod. Llyfr campus. Adam in Wonderland. Adam ar ei orau, fyswn i'n dweud. Cewn ni weld. Cewn ni weld yn wir. A byddwn ni'n cael barn pleidleiswyr yn Rhuthun. Ymunwch â ni, nos lun nesa am 8:30 ar S4C. Nesa Taro Now sydd yn teithio i Fwlgaria i chwilio am atebion ar ôl derbyn cwynion gan gwsmeriad i gwmni ddatblygu ei